Bazuli bamindu manyabako nabenze abaliri bamindu manye binyoro nabenze bachoroke bamindu manye binyoro nabenze darira bako bamindu darira bako nabenze Tembe Television Network umugaka chemisi okoroke bacha somoro bilibwa bako mapema nigonyike ta somoro bilibwa bako papa pupa mama andos pia sonte gereta nos pia sonyigwete aye manyanga umoro bilibwa bako nigore on mapema kwa rasa koraruniani umugaka chemisi onkoroko kebacha etumbiri esiringione gavana esenete women rep daktari eheli umusietente mucho korobwatane umusioke muntu liyangeneri yake muntu igona atarire gigaiga mokoyone mokoyone tina yake igaiga there is no problem mokoyone mbuyore sukagocha iga mokoyone mbuyore mbuya mono ngakibago cha bakorokomoko njengoro kutebiti motono bwobuoge tebiti motono bwobuoge na nyoiro mushimi go kabera uri koro kumotono nero ibono are you serious seriously okay but ni kasini yangu ile kasini nare gukoboliga bono bunoliga nole people wengi sana wengi Jesus amen okay there is no problem gucheba wherever whatever bunole people iko omongi no motangani ngakiakoruku mongi no motangani akoruka sabera matono uyo kabiri akoruke muntu uyo gatatu gatatu aya tata kwa nyomire nenjire nyomete mwami nyomete mbwo na nyoma batali bake ya abota bana babere akira bana ne aba ndinde sukutini banda yo no skuru okay akina bake bare bono linda butere sino omuchango raka ni bagende skuru omuchango raka ni bande omuchango bana baende skuru na karatiga umaitega sinaye kwali aya tata kesa se kwali mire okay tumanye gocho mwaka motono ndatenko boliga abangina aba bonse no bakanirete oyo monga kandra maneno yo monga betinda kana ngange story yo gwakana story yo gwakana ko ben ko musana chakira kurunze bibuna kwaji ko bete bakogajikia neki kwalite neki otaliete dase kwaete dase otaete nkaoni obo mosimo kaiga mwako ko botega mwaka 97 kenaoni obo mosi nkanyora kangomba akamugesiringeri butatu ngakichi basa chenge chi nkera kichi amana nkanyora nanyora mukungu kusabera lende tukanza komenya okay sabera ndocho nondigirete kurwa bwese TV sabera sikomo kaka nugwete mnaone tipake mesi okay arabo yo kabero nero ntanda ndite ense bono ndochi omire paragaka paka nasu nenkingo kora ebinto byakongire pa bona batomenya taigo akira bakonya konsumbwa nganga kinga kan tabane ngokongokwa oyo kabere ngakiro choko kora bono gwikwake sabe kana ebi kaunde taiyo koreterete bono yo kabere ntoko metene asimekete na musimekete akaiga ndoje esire kwa mama oni mwa kanele kina bako gwana abwar no agete tiri abunu agete sababu yete kabisa no simeko yomo oyoma paka chispe itamba icho mato mukungu na bange gali okulina gwachi gwakanira guchinchira kabisa nkoroko aye tata mungu ngakia kuruku muno akuruku Rebeka kurubu nyando okay ngome de kuru okay na ninkale no mwane aso bwenge gaiga ngaitore turi kwende bonchari kwerende kebobora keboti metiga kino ramanye tato minto aiga ngaitore gambo kitachebo mukora yaberocation ni moromo paka iga ninje ngoto mupaka bwo moiso ese yetoke kuru mansa ninje ngolinda abantu mansa nire kuchi ngowere kuru bana baminya kuru macho gacha bacha igo batu next constituency ya ngakie kuruko next simbo girango south yeso sura ko ambasibanus no insa nande next jaje machoke chaje okay thank you very so much lakini ntatengo tebitato mwana ominto iga omokungu ebeterite omwakanire oyo iga nakobori ngaki gwa protocol yo gwakana tontebe ti omate gwatiga oyo gamati nkomobori kiartara akana omutangi osoma nene make omukungu omonene omonene protocol na tumegete tukaja tukatememesi kabisa nere turamo emesie kama yokoria tari onguru ndobwato onguru ne yokoria esikati kiri tukanya twanya shiringeri 5 na twana raisano tukasubuka na tukakeche ya kabere zikabachiri 10 nganyona kule bimori pipere akambuli akamo
ngati abagaka ntwima katatu no mukungu Wakane mukungu. wakanyonyoli kumondo bibere uya Uya kabisa. Igo toirete kure ni bukima. yo bakuma na una ina irita mkanyanyiru nkaragera nande kamana kurana nka nkaragera nande Ero bwate chiteni. Chitaere mama ke putoro bwa chiteni. Ekiagera no chekera ko bachiombe. Kera ko bachi nebeyemo. Chimbuli chiro chinibere. ibere Ebeterere tipake gasika tereri. Mama ke munte ke moni ke ngakoro tacha. Kuikoko be chiombe eng'ombe no ire yemo. Chimbuli chiro tipaka chibe ibere. chimboli na kanta ibere Okay. yemo kacha yo bakuma nkaragera no abori Igomba korete to bukumaka. mbanda Thank you very much. Batembu ya mono. mbuya mo mosisene kuna Tebi mbara biyo ko tep tato ko tenyo ko biare kabiringa muni aseti. omoko gacho ngabere okwe botelinko Esikati kitei mako biara ngaki. Mako biara mbuya mono sana asege njo ko nganchira gwaka nekina tuare tegeke. makobiara mbuya mone kero atuataka kana kanito kwa Tari nyoko biara straight. na akanda mangana kaira buya ono yo kabiro ntanda ntiwa kan Yo kabiro ko tantane. lakini ni simekete metna kwa tayi lakini Okay, aya tata. Kwa baka ne. yatinda bakere muambi lakini yanje ko bakane rande Mate bakolgerete TV. mbandi getie Abo montole sopa. inde sopa Okay. nani kongete sana muambi Aboro kwa ngoki. ndwete rongi beto mochibi kongete Onyore nyoko biara na kolgerete. nandi gereti nando manye ngaki moko yono uri gali so mamu minto uri gali lakini ngimo nyomete tinda kana ngo bande ndubye kana Indi ogwakana kiara baligerete ko ali bakanye totebe. bora kurwani kingo mati we bwango yango kana chombe Bwango iga. bwango Nei como teño yore motu. omwako yo tochaka ochiago Igo bono gwateba nga omwako igo chimotua. omwako yo twana mutingo wani okane ukabirau Gwateba mongina nga kiagoro. ako Rebeka Rebeka ngo. Rebeka yasabu kurubu munyando Yani turi kukwana lieta liao Rebeka ngo. Rebeka Aroni Iskati kiri. Ona abuna lio kwegoki. Rebeka Aroni Mongino ga kwiruka Rebeka. Haru ni. Very smart. Unancho mongino nako roza. Gaki roza. Roson korogo. Mapema. Hallelujah. Amen. Iskati kiri. Karati kake go tato mokoyone kuchanda sule. Okay. Bono ntate gocha iga. Ndi kwanyomete tato mwana mintu. omwako yo munanyomete tinda kwa Omwako oyo. Aya tata nchwangu gocha. Nchiko tali okobwateke pasa sauti. Kara nchikocha tenaga ngaki okorukutatu mintu. Nje nkoroku Geoffrey. Geoffrey Machuki Onduso Ombongi. Geoffrey Machuki Onduso Ombongi. Marita yonsi na yao. Aya nonsi. Nare kitambulisho. Aro kabisa. Geoffrey Machuki Ombongi. Onduso. Nole Onduso pipo. tate. Nole pipo. Bintindi people. Pato. Pato. Ngorendo gocha kuwancha muna kwaro kikini. Tato mwana minto mbiyole. Ngaki bago chabako tata. Nje ngoro Joshua Sombi yobongo linde. Joshua. Mana yagoro kwa Agnes. Okay. Murugiona agoro kuna Fanis. Igondro Fanisi. Oui. Sikomo gaka nino chimno musibetira ifandere kitine negoti ya yako chiremeremo. Harafu nale ukobolia whatever korukwa. Joshua. Joshua ngokoboli Joshua iga. Ndi kwanyomete. 2022. 2022. Juzi. Nomo Kenya. Bono botembura era. Nomo analisa sinde. Inyigwe tobote. Gaki inyigwe tobote. India kanyama. Maenenye. Straight. Bono ngokoboliga. Gwaka ndekeni. Bado. Tina kana mbono. Pato bunulese beneiga. Bono. Tatu mwana one. Mbone sabali. Ndio rengerete. Mbone sabali wangire. Ndio rengerete. Sabali era wangu next year. Noli nerate next year. Ordinary bwe kwanira tali nje. Okay. Olino yakuru kumalita mangana njina mwanga. Umaete nyoko biara na iso biara. Mbakoligireti igaiga. Bagoteba bakoligeti life and direct bagoteba nganaki next year mbaga chiganyete. Bono rataka gwakana ile ngoro chura murwere Fanis. Itukeje koma kege ndo ne boki na dikwe banga. Ya. Kulingana njira ko gogetelia kusvirtia very smart very accurate very intelligent. Kege ndo na bogokia nukwe banga. Era kindende na obwakire ndego chiabo. Na bogokia nyo kwa gono nesta.
Na ubo kinyo kwa go none saba. Bono mete credit kuni. Njira kwa chakire 6-7. Wi pakocho akana chinyinge fanisi musibi saiti naende. Momente musibi buneroli. Wi okay. Bono nale ukuboliga. Nkanga tata. Nka misesi. Misesi gosinyararia. Misesi getirogeria turungi akiwekire yo wekirenga. Misesi ganso bonsali kabana. Okay. Okay, bad. Yandebe mungwana haro kunya moko. Okay. Maoto. Jene jirani ya. Sungusia na magoko mone ne to banyura basani bai toko cyari nyama. Nation nyamba ne ale rogoro. Ali nandrogora. Ali mutrogoro ne njenga bamagoro ya. Okay. Akia bakoma nengurambundisa muli. Thank you very so much. Arafu. Bono tigatuire ngaki. Kwa moreti umongino fanisi gwateba ndi kurwe kiagara na inche nimbwato mokungu no 8 okuru kufanisi bono narengereriga asensemo ya fanisi iri tulisike sana wesiko sana kiano inche makoko tione nero inkuru ka fanisi umongino one nigo mwaka nete chiombe 8 8 papa tima tinga nocho iko tokombwa tingo kobwa tutie mane mama ke muntu tie mane itukeriwe ika inkorange ya rusieza ngaki bana litu akole karati kada akoro beteke karati ka mama ke muntu rusieza na rusi na rusi igo ire ngora ikai ntengo igana na ikomi ikomi are you Julius yes serious jena rusi ngaki bona kingo tebera iga na kingo tebera iga bona togotie mana fanisione igo nkumwakanira chiombe 8 chire moyo mama ke muntu ne chimboli ibere ekiagarero gonsibi kabire papa kokera twa somaribu twa mesa papu somaribu kokera kirigento kirenkari umaete kokogenda maragoba kwanyona kirigento ekere chemba igo bona tokoteba naki ekero gocha gokoba igo gokoba naki bokima jimbodi the bokima ya kyoko no bokima na wacha ko bokima igo na bwako bate riaro kibago chiko ko ago tero bokima lakini wate ngoko bano bokima barabara sikorosi bwango gota no bokima ya bona yo ko ganyoko bono to ba muno gota ne jiaro magu ko ma ngi chiko ya rasima oko ne jiaro para ko le na mabere moko yone no chengo ta ora ule na mabere una mabere bona abwo ogokiri ogokiri yani ogokiri ninyo de songe ndi batera tenga ya macho bona bakibata seria macho ngumuntu agende sabari yapo akasokijiara kabeke mesa igoro basi bigwa musani mengo bari basi bigwa magoka bakabe kwende igoro mesa kutikanta tengo tebi na kimako yone yara na baro koimuki lakini uko yebeka saga ja ne robo ko kara ne ebe ote bono ende galio chago tenyo kobiara ngande tre yara abako bawo mbayo abako bawo ubate ende tre yara mago otito ri chara ko sensta naro lio sigo toma de ngonya gando kalikana okay bono nta tenko boli ga mako yone agentura tate kogotebi tari ngokoboli ngogotebiga ekero kwana ne yarre so mukagu egente kitangani eyarre rasima goikwana nero esengenjo yakiumaete ekiagera na enwi maete ngeyarre ni nyanchiti mapema no ene chumbi tari rasima munya kobasaba siba eskatikiri sibaka aka chumbi kao ase pero pepa pero esikati kuicheba kwereba kuwateba harafu kurugiga bwo eyarale toba ise kweva kakitatu mwana minto beke kiba uko beke kiba ko karanza ngwatikiri ngotakore koraiga mama ke muntu igo bana kira ko tebeli naki monko yone bon naro ringango chitor gwakana chiombe asobwenge egwatebanka misesi Pono ga buchinsa mochia mise singo ikanda omanyenga no seino. No sei. Straight I have to sapiri te. No babona kingo muntu okuru kwonsombi ningo. Oyo nsombi ubwongoli mu maete kini. Iche koko somba tata. Nabona ntina nyoza te igari sombo igo. Omwanzi omurigererio gatembe television net kwa kionga kia mamungusi wana no mwaka chemsi karaga kebacha ihiri umusie tento umuisiri gutomocho korobwatandi umuisi no yokebacha liyongirineria ke muntu mama njerendete jense mama ke muntu haiga nigo naratarire gaiga sakuru kubunyancha maete ningere mepake 3 bumanche ere mepake 3 ntobwate bogirango nere gaiga astokoroka inchuko cha auto tebi inchuko cha makoyone na lakini makoyone mwiso komino na renkalia sore na gochira bwango mwaki okoro makoyone njasa malete nkuru Wilfred Bosire ngania
Wilfred Bosire ko ruya bensa kwani no yo Bosire kai nyumba okay arafu nare gukoboriga aiga se tole ngwete mpakere etatu bonchali ere gochai bonchali etakirete muna iga bombo tonuga munia pali wechite kuchirogoro iga motonu minute no rio MC rio kabeire MC yo kabeire ona no mopako ikirete nare mwaenda mutarira mware esikati kire arafu koko sikarogora abo iga kioro lia abo iga no kirangere pako ori bochakara abo gochiali okay bochakara bano bonyanja muni gete mopaka gochimata bomachoke bano gochingumbu abo abenjera kwa eresire montago siju ekiagere gwasiema igere gabuga gochia gabu makoyo ora nae boli arafu ni mata turaba people njaninde people married actually haye kweo yao yeti kweo yeti mapema the best okay umongino ngakia kuru kumokoyo umongino na kuru ku Diana Maswari Maswari Jesus Christ Diana Maswari kura kubulira Maswari kata kwa nyumba amange mono okay ngayo muruseti mokoyo muruseti bo machoga lia macho umulinga murogoro are you Julius I'm Julius Jesus Christ si fanta okay igali boro kwa kodire kendi yonse mbono tukunya kubango mete na Katangani karo miaka 3 igomba no Katangani mbono ndakatangani Jesus Christ nyakobanga lende tumakora bono nisole tata menda kabiraje nando ninjwa kakatatu kakane na lyagumi straight mapema mwanzo murigeli gatembe television network nonkoro concernete yense nense mama ke munteke monike ngakoro tacho ndatengo tebi mwanzo murigeli androns bi wikarasmantal raba kobane androns bi baba pupa hallelujah wikantal raba kobane ke Kazuli bamindu manyabako nabenze abariri bamindu manye binyoro nabenze bachoroke bamindu manye binyoro nabenze darira bako bamindu darira bako nabenze kwariganiwe ase free medical camp chitariki 23